Prosesu rekrutamentu ba membru foun PNTL 400 sei realiza iha tempu badak. Nune'e, bainhira tama tinan foun 2025, bele hahú ona formasaun ba sira. Ministru Interiór hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira, loron 2 fulan Outubru, tinan 2024. Tuir loos halo ona rekrutamentu iha fulan hirak liubá, maibé tanba sei presiza lei no kestaun legais balu, nune'e adia fali. No rekrutamentu ba membru foun PNTL ne'e nakloke ba ema hotu, no transparénsia, la iha sistema familiarizmu. Sei la hela, ami presiza ninia lei, ninia kestaun legais hotu. Ita labele rekruta buat malu de'it, ya kan? Kuandu ita mai ne'e, ninia prosedimentu hotu para rekrutamentu ne'e tenke objetivu, ema hotu iha oportunidade ba tuir rekrutamentu. Tanba ne'e mak prepara leis. Kuandu leis ne'e prepara, ita halo rekrutamentu. La hela, prosesu la hela. Tanba la liga, tanba prosesu la hela. Ne'ebé ita prontu, ita avansa ho ninia prosesu ne'e. Estatutu ne'e aprova la'ós atu rekrutamentu de'it, ya kan? Estatutu aprova ne'e para rezolve problemas estruturais iha PNTL rasik ne'e, tenke rezolve problemas ne'e, depois mak la'o ne'e. Depois ho ninia, ida ho ninia tempu, ya kan? Sin. Ita iha, ita hahú prosesu ne'e hahú agora. Para depois tinan oin ne'e ita tama ona ba kestaun de formasaun. Kona-ba tinan ida-ne'e ita hahú, ita kria baze legál hotu ona. Para depois tinan oin ne'e ita tama ona ba prosesu rekrutamentu, katak prosesu de selesaun. Ita tama ona ba. Iha planu para 400 pessoas. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.